قناة أبو عمران المباركي تقدم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وبارك وسلم. أما بعد، muhtaram muazzaz hadirin, murubbi keram ól, nojuwan báiyain, añár maa bóinain, zetukkún niki añárar awasore fúnor, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah jalla wa alar beintaha cúkuriya. Allah subhanahu wa ta'ala añára beggúnore musolman banaiyé. Ar Allah subhanahu wa ta'ala añára beggúnore Mokka Córifor mazé zindigi goríbolla, tákibolla toufik diyé. Alhamdulillah, Allah jalla wa alar niyamot añárar uore beca beci asé. Allah subhanahu wa ta'alar sehhátor niyamot, Allah subhanahu wa ta'ala imanor niyamot, Allah subhanahu wa ta'ala diyé dé niyamotor bútore beca beci báiyain ókkol niyamot ókkol asé. Allah subhanahu wa ta'ala formar, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Tuñí zodi Allah subhanahu wa ta'ala tuáñre hodún niyamot diyé dé, e niyamot iín zodi gonibálla bóli aró soódde óile tuñí goni kul no faiba. Báiyain ókkol, niyamotor bútore, añárar bútore dhoóñr niyamot, Allah subhanahu wa ta'ala añára beggúnore Romzan mac lot faibolla bóli aró toufik diyé. Báiyain ókkol, hokkán din Romzan mac aite, hokkán din asé, Allah subhanahu wa ta'ala añára beggúnore Romzan mac lot faibolla bóli aró toufik douk. Báiyain ókkol, Romzan mac hoóde íba ebadotor mac, Romzan mac hoóde íba rahámotor mac, Romzan mac hoóde íba Allah subhanahu wa ta'ala jonnotor dorza kúla gorí aró raké. Romzan macor mazé Allah subhanahu wa ta'ala jahannamor dorza bon gorí raké. Romzan mac íba Allah subhanahu wa ta'ala guná maf goré dé mac. Romzan mac íba cókolla bóli aró tamam musolman Romzan macolla bóli aró cók gorí aró táke. Híndilla Rosul sallallahu alaihi wasallam Romzan macolla bóli aró beca beci cók rakító. Híndilla Allar nobir sáhaba keram ókkol Romzan macolla bóli aró beca beci cók rakító. Rosul sallallahu alaihi wasallam ze wokto mazé niki Rojobor mac goiltó, Rosul sallallahu alaihi wasallame Allah subhanahu wa ta'ala ttu beca beci magitó, "اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان." Ya Allah, añárare Rojobor macor mazé borkot do, híndilla Caban macor mazé borkot do, Romzan mac lot faibolla bóli aró toufik do. Endilla gorí aró Rosul sallallahu alaihi wasallam hámica magitó. Báiyain ókkol, mor murubbi ókkol, híndilla sáhaba keram ókkol, alem ulama ókkol, ziín niki salafuna saleh yar agottú guzori giyé goi, tará beggúne Allah subhanahu wa ta'ala ttu Romzan mac lot faibolla bóli aró 6 mac agottú Allah subhanahu wa ta'ala ttu magitó. 6 mac foijjonto Allah ttu magitó dé, "اللهم بلغنا رمضان." Ya Allah, Romzan mac lot faibolla bóli aró toufik do. Endilla 6 mac agottú magitó. Toi báiyain ókkol, Romzan mac muúntu aigiyé goi, Romzan mac aite ar sairgán din yáto fañsgán din asé. Báiyain ókkol, añára Allah subhanahu wa ta'ala ttu aijjó foijjonto magir né Romzan mac lot faibolla bóli aró. Romzan mac íba beca beci dhoóñr niyamotor mac, beca beci dhoóñr borkotor mac. Allah subhanahu wa ta'ala Romzan macor mazé Kuran nazil goijjé. Ze Kuran niki azim canor Kuran, ze Kuran niki Allar kalam, ze Kuran niki Allah subhanahu wa ta'ala nizor zubane hoiyé dé Allar kalam, Allar hotá. Ze Kuran niki añáralla bóli aró hedayot. E Kuran íba Allah subhanahu wa ta'ala nazil goijjé dé Romzan macor mazé. Allah subhanahu wa ta'ala formar, "شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن." Allahu akbar. Allar kalam íba nazil goríbolla bóli aró Allah subhanahu wa ta'ala Romzan mac ektiyar goríyaré Allah subhanahu wa taala raikké. Híndila e Kuran ibá, hondila Kuran buliyaré hoilé, e Kuran ibá añára ummate Muhammadiyalla buliyaré dostur, e Kuran ibá ummate Muhammadiyalla buliyaré hedayotor rasta. Ze bondawa Kuran kitab mozin amol goríbo, hé bonda híba hedayotor rasta lot faibo. Ze bondawa Kuranottú dure zaibogói, hé bonda híba Allahr hedayotor rastattú dure zaibogói. Etolla buliyaré Allah subhanahu wa taala formadde, "هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان." Toi Allah subhanahu wa taala Romzan macor mazé rait uggúa hás goríyaré Kuran nazil goijjé. Allah subhanahu wa taala, "إنا أنزلناه في ليلة القدر." Ibá Lailatul Qadar. Lailatul Qadar Allah subhanahu wa taala hás goríyaré Allah tabaraka wa taalattú foila asmanor mazé, Louh Mahfuzor mazé Allah subhanahu wa taala Lailatul Qadoror din Allah subhanahu wa taala nazil goijjé. Toi báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala añárálla buliyaré kiyólla ruza foroz goijjé dé? Ruza foroz goijjé dé mane uáicca tiraicca tákibolla, nizor nofsore duk dibolla. Allah subhanahu wa taala añáráre duk dito saádde, náki Allah subhanahu wa taala ki saádde? Romzanor manir mazé ki asé dé? Allah subhanahu wa taala formar, "يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون." Ó imandar ókkol, tuáñrar uore ruza foroz gorí diya zar, zilla niki yar agottú zedún niki nobi ambiya ókkol guzori giyé goi, fottí koumor uore Allah Rabbe ruza foroz gorí diyé. Ruza foroz gorí diyé de ibá kiyólla? "لعلكم تتقون." Tuáñr bútore taqwa aibólla. Allar dor dilor mazé aibólla buliyaré Allah subhanahu wa taala Romzan mac Allah subhanahu wa taala diyé dé. Ze woktot mane niki tuñí ruza dóro, hána fina bon goró, híndila jima bon goró, bon goró de ín kiyólla? Allah subhanahu wa taala uggúare razi goríbolla buliyaré. Zodi añdíya raitor mazé yáto honó uggúa góror mazé tuñí ga ga zodi boi táikko de óile, tuáñre honikka no deké de óile, hé woktor mazé zendilla cúndor hána óibo, zendilla thánda faní óibo, tuñí hé woktor mazé no hó. Hé woktor mazé háre dóraiyó de, háre murakaba goijjó de, Allah subhanahu wa taalare murakaba goijjó de. E Romzanottú e doros ibá hásil goríbolla, taqwa hoó ibá doros hásil goríbolla. Ze woktor mazé niki Allar amorore maniyaré, tuáñr muúntu faní táileyó, hána táileyó tuñí no hó, Allare dóro, taqwa ibá dilor mazé ainno, híndila tuáñr umor bór taqwa táfan, tuáñr umor bór Allar mazé háram gorí diyé de jinis, nazaiz gorí diyé de jinis, iínor híkka suk tuli no saibólla, iín no háibolla, iín no dóribolla. Allah subhanahu wa taala ruza foroz gorí diyé de. Báiyain ókkol, Romzan mac ze woktor mazé niki góle, Allah subhanahu wa taala rahmotor, jonnotor dorza kúla raké. فتحت أبواب الجنة، إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة. Jonnotor dorza kúla ói zagói. Allahu Akbar. Jonnotor dorza, hondilla jonnotor dorza hoi faro né? Jonnotor dorza anctowan asé. Allar mazé anctowan jonnotor dorza raikké. Hér bútore ekkán dorza ze, ekkán dorza, dorozar bana fatari óilde ki buliyaré hoilé, Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, ما بين مصراعي باب الجنة, hóde 40 سنة. Hóde jonnotor bana fatari, dorozar fatari, hóde, yani, 40 bosór uggúa maincóttu añçiyaré za foribó. 40 bosóror rasta. Allahu Akbar. Hondilla jonnotor rasta, hondilla jonnotor doroza hottór, ekká goríyaré báfiyaré só. Ettór doroza yiánor mazé Allar rahámot loiyaré, Allar bonda ókkol endilla goríyaré jonnotor mazé gólibó de. Hóde ettór doroza yiánor mazé zam ói zaibói, zahma ói zaibói. Gólite maincóttu ezzonor gaar mazé ezzonottú tela tili óibo. Allahu Akbar. Báiyain ókkol, ettór doroza Romzan macor mazé Allah subhanahu wa taala rahámotor doroza, jonnotor doroza Allah subhanahu wa taala kúliyaré raikké. Ze jonnotor mazé niki jonnotor doroza kúla ói zaile ói motor, jonnotor háwa ókkol, bála bála háwa ókkol, yani jonnotor dorozar baáttu jonnotor baáre foijjonto kúcbu ókkol mumin ókkole fúnibo. Toi báiyain ókkol, híndilla jahannamor doroza bon ói zagói. Jahannamor doroza bon ói zagói. Etolla buliyaré bonda ókkol beggín, honó umor bór nomaz no foré de iín, Allaré no dóre de, illa bonda ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala rikka ruju ói zagói, Allah subhanahu wa ta'ala rikka touba gore. Etolla buliyóre báiyain ókkol, endilla Ramzan mac, ibá loot fonor baade yó zodi uggwá bonda naformanit táki zagói de óile, ibá wallah beca beci bura nosib, ibár nosib beca beci bura nosib. Rosul sallallahu alaihi wasallam ibár dua goijjé, رغم أنفه، ثم رغم أنفه، ثم رغم أنفه. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, ó manúic ibá hálak ói zagói, ó manúic ibá hálak ói zagói. Honnúa manúic, من أدرك رمضان ولم يغفر له. Ramzan mac, endilla rahamotor mac loot fonor baade, hé bonda híba híbar gunáre maf gorí no fare. E bonda ibá Rosul sallallahu alaihi wasallame ibálla buliyóre boddua der. Ó báiyain ókkol, endilla no hoiyó de ki buliyóre hoilé, añáttu naformani nái, añí naformani no gorír, endilla no hoiyó. Manúic ibá zendilla manúic óuk, zendilla ebadotgar óuk, zendilla bála óuk, naformani beggúnottú asé. Naformani honikka no gorér de endilla no. Naformani beggúnottú asé. Lakin e naformani inor mazé añárattú touba gora foredde. Ramzan mac ibá touba goribar mac, ibá Ramzan mac ibá touba goribolla buliyóre, añárálla buliyóre fursot. E Ramzan mac ibár mazé añárattú touba gora foredde. Toi báiyain ókkol, ze wokto mane niki Ramzan mac goilto, Rosul sallallahu alaihi wasallam sahaba keram ókkolore basharot dito. Ramzan macor kúciye Rosul sallallahu alaihi wasallame basharot dito. Rosul sallallahu alaihi wasallam Ramzan macor san dekíle mottor Rosul sallallahu alaihi wasallame formaito de, الله أكبر، الله أكبر، اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام. Endilla hoiyóre Rosul sallallahu alaihi wasallame dua goitto. Tóile báiyain ókkol, Ramzan mac ibá azim mac, Ramzan mac ibá, ibá loiyóre beca beci manúic kúci ó. Beca beci manúic Ramzan mac aile kúci ó. Maincé, manúic ókkol Ramzan mac aile kúci ó de kiyólla? Hodún manúic kúci ó de, híbattú bout bout mal ókkol mokzanor mazé, mustawdar mazé fori táikke, e mal iín solai faribó de, etolla buliyóre kúci ó. Ar hodún manúic kúci ó de kiyólla, noiya noiya filim ókkol aibó, e filim ókkol iín saibolla buliyóre kúci ó. Ar hodún manúic Ramzan mac loiyóre kúci ó de, kélai faribó de etolla, bol kéla sai faribó de etolla. Ar hodún manúic kúci ó de Ramzan macor mazé kiyólla buliyóre hoilé, Ramzan macor mazé maiyafuain loiyóre kélaibolla. Hóde Ramzan macor mazé maiyafuain ókkol beggún suge suge hóde bair ói zagói. E woktor mazé hodún Allar naforman ókkol, taralla buliyóre fursot, tara iín loiyóre hotá hoibolla, thattai goribolla buliyóre, endilla goriyóre kúci ó. Ó báiyain ókkol, Ramzan macolla buliyóre kúci ó de, e burai iínolla buliyóre no. Ramzan mac ibá burair mac no. Burai zodi Rojobor macot goijjó de óile, Caban macor mazé goijjó de óile, fura bosóror mazé zodi naformani goijjó de óile, Ramzan mac ibá rahamotor mac, ibá azim canor mac, ibá tóile añára Allah subhanahu wa ta'ala rikka aiyóre añára ebadot gorí. Báiyain ókkol, Ramzan macor mazé fottí din Allah subhanahu wa ta'ala hodún maincóre, hodún hodún maincóre jahannamottú azadi de féle. Ramzan macor mazé fottí raitta, fottí din raitor mazé Allah subhanahu wa ta'ala hodún hodún maincóre jahannamottú azadi de féle. Jahannami óiye de endilla hodún manúic, iínoré azadi de féle. Ó báiyain ókkol, touba goríyaré Ramzan macor foóila dinor mazé jahannamottú azadi lo. Jahannamottú azadi lo. Allah subhanahu wa ta'ala formar, "فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز." Ó manúic ibá faiz óiye, ó manúic ibá fac óiye, honnúa manúic? Fóz óiye de manúic honnúa? Zibáye niki hóde jahannamottú basiyaré hóde jonnotot góli faijje, hóde e manúic ibá faiz óiye de, e manúic ibá kamiyabi óiye de. Duniyar kamiyabi, tiañ foisa beca beci hamoni yián no. Tuñí ekka duan diyó, duanor mazé 10 zonottú aró bec nafa goijjó, yián tuñí kamiyabi óiye de no. Ek lombor kamiyabi óilde ki buliyaré hoilé, tuñí jahannamottú basiyaré jonnotor mazé góli faijjó de, yián óilde dóñr kamiyabi. Rosul sallallahu alaihi wasallam hadisor mazé formar, hóde Allah tabaraka wa ta'ala ye formar de, "كل عمل ابن آدم له الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف إلا الصوم." Allah subhanahu wa ta'ala fottí ebadot zedún niki goró, iín beggín Allah subhanahu wa ta'ala ye formar de, hóde bondaye bondalla goré de ham iín. Illa hóde ruza. Ebadot zedún goré, iín bondaye bondalla goré de. Hoóde ílla ruza hoóde añálla goré de Allah subhanahu wa taala formadde, Allah subhanahu wa taala fottí ebadotor mazé 10cán neki bazukiyóre baraiyóre 20án, 100án, ílla dite dite 700 foijjonto ekkán nekir mazé Allah subhanahu wa taala sówab de. Ílla hoóde ruzar sówab, ibá hoówan neki dibo de, ho házar, ho lak Allahr mazé sówab dibo de, yián honikottu gona nai. Hétolla buli Allah subhanahu wa taala formadde, "إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به." Hoóde ruzar sówab gona nai. Gona sára honikka goni kul no faibo. Edún sówab ín Allah subhanahu wa taala ye dibo de. Allah subhanahu wa taala ye bondare edún sówab kiyólla de? Ruza ibá amanot. Ruza ibár mazé amanot raké bondaye, Allar tokwa raké. E ruza ibár mazé bondaye honikkare no dóra, illa Allah subhanahu wa taalare dóra de. Híba endilla goromor thaimor mazé zodi fanir tirac late late zodi zil nela de óileyo, híbar muúntu thanda fani, borof fani táileyo, honikka híbare no deké de óileyo, manúic híbaye zaiyare fani no há. Kiyólla? Allah subhanahu wa taalare dóraiyare. Allah subhanahu wa taala lla buliyare no há, etolla buliyare Allah subhanahu wa taala ruzar sówab Allah subhanahu wa taala e hás goriyare Allah e dibo de. Doiya Allah, rahamotor Allah, Allah subhanahu wa taala gura duniyai Allah, Allah subhanahu wa taala endilla diya de de bondare. Zodi bonda ókkol beggúne zodi Allattú mage de óile, awwal edde ahér beggúne zodi zattú ze mone mage de óile, beggúnore Allah subhanahu wa taala fura dibo. Dile Allar házanattú kessú no homibo. Endilla doiya Allah, lakin iín Allah subhanahu wa taala e sówab iín dibolla uggwá wokto raikké, híba hoóñtte kiyamotor din Allah subhanahu wa taala dibo de. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Allah subhanahu wa taala sobor darore eilla ajor de de, hoóde hísab sára ajor. Ruzar mazé sobor, ze wokto mani ki bondaye sobor goriyare táke, hánattú, búkottú, tiracottú, Allah subhanahu wa taala azim nicánor ajor Allah subhanahu wa taala de. Báiyain ókkol, ruzadarlla buliyare diyan kúci. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formadde, hoóde ruzadarlla buliyare diyan kúci. Ekkán kúci de duniyair mazé, للصائم فرحتان إذا أفطر فرح بفطره. Hoóde ruzadarlla buliyare diyan kúci, ekkán kúci duniyair mazé, ze woktor mazé niki gura din ruza dóriyare, ruzare kúle iftiyari gore, hé woktor mazé dua mage de ki buliyare hoile, اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت. E dua ibá magiyare bondaye Allar mazé hána kúli diye de, yián loiyare kúci ó. Allar mazé toufik diye de ruza dóribolla buliyare, yián mazé kúci ó, duniyait kúci ó. Ar ekkán kúci Allah subhanahu wa taala raikké, yián hoóre, وإذا لقي ربه فرح بصومه. Ze wokto mani ki Allah loiyare dola óibo kiyamotor din, Allar dorbaror mazé zaibo, Allah kúci óibo, Allah subhanahu wa taala beca beci ajor ókkol híballa buli rakibo, ajor iín faiyare, jonnot faiyare, e bonda ibá kúci óibo. Toi báiyain ókkol, Romzan mac muúntu aiyér. Romzan macor mazé bana, Romzan macor mazé añára kessú ebadot goríbolla buli ar niyot gorí. Romzan macor mazé óile Allah subhanahu wa taalare daki. Añára umor bór zodi Allare daki no fari de óile, muúntu Romzan mac aiyér, Romzan macor mazé óile Allare daki. Zodi añára bosóra bosóre zodi tarabir nomaz, kiyamul lail gorí no fari de óile, hom az hom Romzan macor mazé óile, kiyamul lail añára gorí. Báiyain ókkol, alem ulama ókkol, sahaba keram ókkol, bála bála bonda ókkol, ziín niki ar agottú guzori giyé goi, tará endilla goríyore ebadot goittó de, hín azim cánor ebadot tará goittó. Hér bútore uggwá mesal, Imam Ahmad bin Hambal rahmatullahi alaih. Imam Ahmad bin Hambal, ibár fua Abdullah ye formadde ki buliyare hoile, كان يقوم كل ليلة ب300 ركعة، يصلي 300 ركعة. Allahu Akbar. Ó báiyain ókkol, ekká gorí só, 300 rakat nomaz foitto raite rait bór. Allahu Akbar. Imam Ahmad bin Hambal rahmatullahi alaih. Híbare zulum goríyare, mariyare, hé zomanat baccáye híbare sijinor mazé golaiyé. Sijinot golai baade, edún mariyare, sijinot golai baade, ze woktot mane niki mara háiyare ekká gorí raite aram óiye, hé woktot mazé thanda faní loiyare, thanda woktot mazé thanda faní loiyare uzu banaiyare, Allah subhanahu wa taalar híkka zaiyare, nomaz forer. Subhanallah, hó mara háiye buli aró hoilé, 160 jolda ibáre fiça diyé dinor mazé, ín beggín diyé de kiyólla? Imtihán, imtihán. Hé woktor mazé ekkán dhoóñr imtihán óil, imtihán óiye de ki buli aró hoilé, hodún, yaani, hodún gumóra alem, hodún uiththé, alem ulama ókkol hodún uiththé, uçí aró maincóre gumórar mazé félar. Gumórar mazé félar de ki buli aró hoilé, hóde Kuran ibá hóde Allar kalam no. Kuran ibá hóde Allar kalam no, ibá Allaye no hoó hotá, Allaye hóde hotá no hoó. Nauzubillah. Héen hoiyaré manúic duniyar musolman beggúnor imtihán gorér. Baze ulama ókkol no fariyaré, fiça háiyaré, baze ulama ókkole eéñte, yaani, tóuriya goríyaré, ibá Allar kalam no buli hoi fare, fiçattú basibálla basa foredde. Lakin Imam Ahmad bin Hambal ze woktot mazé niki tamam musolman ókkole saái táikke de, ibár fotuwalla saái táikke de deké, hé woktot mazé híbaye juwab no der na, hóde Kuran ibá Allar kalam, Allar kalam bade honikor kalam no. Hé hoiyaré ibáye, yaani, híyan mazé sabit ói táikke, ze woktot sabit ói táikke, híbare sijin der, híbare marer, híbare endilla toziya der de foijjonto, subhanallah, duniyare gumóra no féla, lakin duniyare hedayotor mazé raikké. Te báiyain ókkol, mor murubbi ókkol, hotá óilde ki buli aró hoilé, zibá niki Allar bonda óibo, zibá niki háles Allar bonda óibo, Allah subhanahu wa taalare sinibo, híba loiyaré Allah loiyaré hámaka alakot táibo. Alakot táibo de hon woktor mazé, duniyai óila ze woktor mazé niki duniyar ham goríyaré gúm zaibo, hé woktor mazé híba bistarar mazé gúmot loot no faiba, híba ebadotor mazé loot faiba. Tóile báiyain ókkol, Imam Ahmad bin Hambal rahmatullahi alaih 18 mac sijinor mazé accíl, beca beci fiça háiye, beca beci toziya faiye, toziya faiyaré komzur ói giyé goi. Komzur ónor baade báiyain ókkol, baade nomaz foitto de, foila foitto de 300 rakat, baade foitto de 100 rakat, no, 150 rakat nomaz foitto. Allahu Akbar. Tará, añára aijjó nomaz fori de 20 rakat, bazu mosjidor mazé 20 rakat fore, bazu mosjidor mazé 11 rakat, yáto 13 rakat nomaz fore, iín foijjonto añárattú foitte bor ói zagói. Beca beci manúic tarabir nomaz fori no fare, bor ói zagói. Subhanallah, tarabir nomazor mazé fore de becittú beci foille ek sofha, dui sofha eddur fore de. Subhanallah, sahaba keram ókkole endilla gorí aró nomaz foitto de. Ek rakator mazé, ek rakator mazé 100, 200 ayat, ek rakator mazé tará foitto. Tará tarabir nomazor mazé goilto de. Ecár nomazor baade tarabir nomaz foitto de. Fojoror agottú tará neilto de. Fuañittar hána foijjonto loot no faibo buli, taráttu uggwá duñra duñri ói zaito goi, fuañittar hána loot faibolla buli aré, báiyain ókkol. Ek lombor moza óilde ebadotor moza. Ze bonda ói niki ebadotor lezza faiye, moza faiye, hé bonda híba ebadot honodin cútto no, hé bonda híba ebadot loiyaré lagi táibo. Báiyain ókkol, Romzan mac aiyér, Romzan macot óile añára tarabir nomazor mazé, yáto kiyamul lailor mazé kessú moza hásil gorí. Romzan macot óile añára Kuran telawot gorí. Romzan macot óile sugor faní bosór, yaani bosóre bosóre sugor faní honodin Allar dore no lame. Romzan macor mazé óile añára Allare doraiyaré, naformani muúntu rakiyaré, Allah subhanahu wa taalattú touba istigfar gorí. Báiyain ókkol, Romzan macor mazé Kuran telawot gorá foredde añárattú Allah subhanahu wa taalar amor de, etolla buliyaré Rosul sallallahu alaihi wasallam beca beci Kuran telawot goitto, híndilla sahaba keram ókkol beca beci Kuran telawot goitto. Hozorot Usman rodiyallahu anhu, Hozorot Usman rodiyallahu anhu gura raite raitbor, raite raitbor tahajjudor namazor mazé goliyaré gura, ek raitor mazé gura Kuran hótom goitto. Allahu Akbar. Hozorot Umar, Hozorot Usman rodiyallahu anhu, ibálla buliyaré Allah subhanahu wa taala Kuranor ayat nazil goijjé, أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. Allah subhanahu wa taala ayat ibá Hozorot Usman rodiyallahu anhulla buliyaré Allah subhanahu wa taala nazil goijjé. Báiyain ókkol, Romzan mac ibá, Romzan mac ibá kuwotor mac. Ibá kuwotor mac, ibá komzuror mac no. Bazu manúic ruza dóri baade oinno honó ekkán híbattú zodi ham táile hamor mazé susti gali goré. Romzan mac ibá susti galir mac no. Tuñí hána no hór, hána no hór mani tuñí gúm zaiba de yián no. Tuñí hamottú ham age goittá de, yíattú hom goríba de, yián no. Subhanallah, sáhaba keram ókkol ruza dóronor baade taráttu kuwot aró beci óito. Subhanallah, jongo Bodor óiye de, jongo Bodoror mazé bana 1000 gua, yani jongo Bodoror mazé 313 zon sáhaba, 1000, yani kuffar ókkol, taráttu nosorot Allah subhanahu wa taala diye de. Kiyólla? Sáhaba keram ókkol ze woktót mazé niki ruzadar accíl, ruzar woktót mazé taráttu kuwot aró beci óiye. Etolla bóliyaré báiyain ókkol, ehón kiyá beca beci manúic ókkol hamor mazé susti gari, hamor mazé gúm za, iín beggílin ze woktót mazé niki añára ruzar macóre undila mac banai félaiyi, hána lonar mac banai félaiyi, bana ruzar mac añára buzí de ki hondila bóliyaré hoilé, uggúa manúic fuañitta hána háiyaré, yani mogorittó foijjonto wácca tákon eddúr. Añára endila buzí de, yani ebadotor mazé honó kessú nai, bazukiya gúmor mazé zargói, bazukiya fañs wokto nomaz, iín foijjonto hefazot gorí no farer. Etolla bóliyaré báiyain ókkol, añárar halot iín loi giyói. Sáhaba keram ókkol, sáhaba keram ókkolor ebadot fúinno. Ehón añára ze woktót mazé niki háiyaré ebadottú duré zaigói, hé woktót hamor mazé sailé susti gari, hílla nuwasor mazé ailé susti gari, nuwasor mazé imame kessú lamba goillé mottor, imamoré kessa guzore, ó imam, eddúr lamba ken nomaz foro tuñí, eddúr lamba ken nomaz foro tuñí, endila hoiyaré, yani imam loiyaré hoziya de. Tóile báiyain ókkol, nomaz hoóde íba, Allah subhanahu wa taala formadde, "وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين." Nomaz hoóde íba, ze bonda wá niki Allaré dóra de bonda asé, khashiin bonda asé, híballa bóliyaré nomazor mazé ze woktót mazé niki gólibo, masé faní faiye fán óibo. Masé faní faiye fán óibo. Lakin ze manúicor dilor mazé Allar muhabbot nai, hé manúic íba mosjidor mazé gólile hom bote neelibo, tofkir yián tái zagói. Hétolla bóliyaré bazu manúic salam uggúa mosjidot, ar uggúa rastar mazé, duanor mazé, endila ói zagói. Báiyain ókkol, e Romzan mac íbattú añára doros hásil gorí, e Romzan mac íbattú añára ebadotor moza añára hásil gorí. Sáhaba keram ókkol, alem ulama ókkol hondila gorí aró Kuran telawot goittó só. Hozorot Imam Malik rahmatullahi alaih ze woktót mazé niki Romzan mac góilto, hé woktót mazé hádisor mojlis bon gorí felaito. Hé woktót mazé fotuwar mojlis bon gorí felaito. Bon gorí aró ki goittó de? Mosjidor mazé etikaf táito de, Kuran telawot loiyaré, nomaz loiyaré, endila gorí aró, yani Kuran telawotor mazé táito. Híndila Imam Shafi'i rahmatullahi alaih dinor mazé ek kótom Kuran dito, híndila ratiya nomazor mazé, tahajjudor nomazor mazé ek kótom Kuran dito. Subhanallah, fura macor mazé háit kótom Kuran. Subhanallah. Añárattú ek kótom Kuran dite añárattú beca beci muckil ói zagói. Te báiyain ókkol, Romzan macor mazé sáhaba keram ókkol, alem ulama ókkol, yar agottú bála bála bonda ókkol, ziín niki guzori giyé goi, tará, tarár ham accíl de ki buli ar hoilé Romzanor mazé mosjidor mazé góliyaré ebadot gorón, ratiya uçiyaré lamba lamba nomaz foron, tarár ham endila accíl. Kuran añárattú hondila telawot gorá foribó, bazu maincé Kuran fore, lakin hondila gorí fore, Kuranoré, yani Kuran bála fore de, horof fore de, e Kuran ibá mozin amol no gore, Kuran ibá ki hoito saá de yián no buze. Yián buzíbolla buli aró no saá. Allah subhanahu wa taala Kuran ibá nazil goijjé de amol goríbolla, bála foríbolla buli aró no. E Kuran ibá mozin amol gorá foribó. Kuran ibá foríbar fúañti fúañti Allah subhanahu wa taala jonnot de jahannamor hotá hoór, iínor mazé añárattú taasir ówa foribó, iín dilor mazé añárattú gorá foribó. Ekmatro Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu dake Rosul sallallahu alaihi wasallam aiccí, aiyaré Hozorot Abdullah bin Mas'ud ore formadde, "Ya Abdullah bin Mas'ud, iqra alai." Ó Abdullah bin Mas'ud, more Kuran foriyaré fúna. Hén ze woktót mazé ki hoiyé, Hozorot Abdullah bin Mas'ud e formadde, "Ya Rosulallah, tuáñr uore Kuran nazil óiye, mui ar moto tuáñre Kuran fori fúnaitum?" Hén ze woktót mazé ki hoiyé, hétun mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam e formadde, "Inni asma'ahu, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi." Hóde mottú uán beca beci fosón lage, ar zonor telawot fúnon, yián mottú beca beci fosón lage. Hén ze woktót mazé ki hoiyé, Hozorot Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu Kuranor sura, Suratun Nisa cúru goijjé, foitte foitte eddúr foijjonto aiccé, "فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Ayate dul ze wokte maze niki aiccé, hétun mazé Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozorot Abdullah bin Mas'ud ore hoódde, "Hasbuk." Edduror mazé tiya. Tiyaito ze wokte maze niki fora bon goitto hoiye, hétun mazé Hozorot Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu ye formadde, "فنظرت فإذا عيناه تذرفان." Allahu Akbar. Hétun mazé hoódde mui Allar nobir ciyarore kesaiyum, somot hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallamor dini sugottu hoódde faní bái bái forer. Subhanallah. Kuran telawot goron, Kuranor ayat buzibálla buli ere cesta goron. Kuranor ayat buziyare, Kuranor ayat loiyare tasir on, yián óilde, endilla óilde Kuran telawot. Héndilla Rosul sallallahu alaihi wasallam ar eddin góror mazé hañder, Kuran foriyare, hétunor mazé Hozorot Belal radiyallahu anhu goille, goliyare hoódde, "Ya Rosulallah, tuñí kiyólla engori Kuran fori foriyare hañdor, ya Rosulallah? Allah subhanahu wa taala agor guná, fisor guná tuáñre beggín maf gorí diye. Tuáñttu kiyólla engori are Allattú hañda forer?" Subhanallah. Añára naformani gorí gorí are Allar muúntu, Allar dorbarot aiyare no hañdi. Rosul sallallahu alaihi wasallam beca beci gorí uore endilla uggwá Kuranor ayat nazil óiye de, endilla uggwá Kuranor ayat nazil óiye de, "ويل لمن قرأها ولم يتفكر فيها." Hoódde ó manúic ibálla buli are beca beci hótornak. Ubálla buli are beca beci hótornak. Hoódde manúic honnúa, hoódde zibá niki hoódde Kuranor ayat iín foronor baade hoódde amol no gore. Kuranor ayat iín foronor baade todobbur no gore. Ek lombor óilde Kuranor ayat foronor baade Kuranor ayat loiyare todobbur goron, tofakkur goron. Báiyain ókkol, añárar halot ehón endilla ói giyé goi de. Subhanallah, mosjidor mazé golile imame hondilla cúndor gorí are Kuranor ayat telawot gorer. Honó uggwá manúic Kuranor ayat ekká diyan dedde, Kuranor ayat iín buzedde, Kuranor ayat iínor maáni ki hoódde, ekká gorí are ekká báfibálla buli are saádde, endilla manúic uggwá foijjonto mosjidor mazé tuwai no fa. Endilla báiyain ókkol, Kuranottú añára dure giyé goi, endilla Kuranor mazé báfattú dure giyé goi. Subhanallah, añára, yani, hoto bosór, hoto loti añára Mokka Corifor mazé así, hodún alem ulama ókkol añárar dake asé, añára Mokka Corifot aiyóre añárar umor bór ham no goré de endilla ham ókkol añára cíki faijjí. Subhanallah, gór duar bana, mukabili ham gorá, iín añára decór mazé dhikki hoçé. Eçé aiyóre añára cíki faijjí, kiyólla, yiánore ki añára diyan diyé, etolla añára Kuranor uggwá sura foijjonto kiyólla buzí no fari aijjó foijjonto. Kiyólla, añára Kuranor ikká zoiya no, Kuranor ikká no báfi foijjonto. Etolla buli are añára no fari de. Tóile báiyain ókkol, añárattú Kuranor ikká beca beci ehtimam diya foribó. Hozorot Fudail bin Iyad rahmatullahi alaih, Fudail bin Iyad rahmatullahi alaih, guñça rait rait bór uggwá ayat fori fori are hañdi hañdi are guñça tahajjudor namaz hótom goittó. Subhanallah, Hozorot Fudail bin Iyad rahmatullahi alaih, ibáttu uggwá fua accíl. Subhanallah, ze wokte mane baf tokuwadar, tokuwadaror fuain ó endilla bála fuain bone, salihin fuain bone, ibar fua uggwá mori giyé goi de, bafe ze wokte mane Kuran telawot goijjé, Kuran telawotor maze hañdat. Allahu Akbar. Yani Kuran endilla taráttu, endilla dilor maze tasir óito. Héndilla Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaih, Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaih, raite rait bór uggwá ayat telawot gorí are guñça rait guzari félaiye. Subhanallah. Tará endilla imandar, endilla dilor maze Kuran ibáre goraito. Etolla buli are báiyain ókkol, Kuran bana foron no, hótom don no. Bazu manúic Kuran Alhamduloti, Surat Bakaraloti, Surat Nas foijjonto Kuran fore, híba age zendilla accíl Kuran foribar age, Kuran fori baade endilla, híbar hono halot tobdil tagayyur no. Tóile Kuran fori are faida ki óiye? Kuran fori are hono faida no. Añárattú Kuran foronor baade ek lombor Kuranor ikká todobbur gorí are amol goríbolla buli are cesta goron. Báiyain ókkol, Romzan mac zibá niki aiyér, Romzan mac ibá miskin ókkolore hána hábar thaim. Ibá miskin ókkololla buli are báfibar ekkán thaim. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala Mokka Corifor maze añárar hondilla hondilla niyamot ókkol diye, hondilla hondilla niyamot ókkol diye, honodin endilla nai de, honodin wacca gum zaiye de, ek din dui din wacca táa foijje de, endilla honikkattú nai. Lakin añára háir, añára loir, lakin añárar dake jiran ókkol, miskin ókkol fori táikke, itará háito fanne, loito fanne, itarár ikká ekká gorí cesta goron. Héndilla alame Islamir maze Hondila hondila musolman ókkol háito roito no far, hondila hondila manúic ókkol endila búkka táki giyé goi. Onora fúnor, akbaror mazé fúnor, héndila railway steconor mazé fúnor, iínolla buliyaré ekká goríyaré bafiyaré soón. Subhanallah, yaani hóboror mazé endila hóbor ókkol hoódde, hoóde bazu zagar mazé manúic ókkol ek din, dui din, tin din foijjonto uáicca táki giyé goi. Hána no faiyaré manúic ókkol mori giyé goi. Bazu manúic hána no faiyaré murdar gusso foijjonto háiye dé, endila foijjonto, yaani hóbor ókkol zanar. Toi báiyain ókkol, ruzar mac ibár mazé ze woktót mazé niki uáicca tákiba, ze woktót mazé niki tiraiccá tákiba, hé woktót mazé tuáñr báiyain hodún uáicca tiraiccá táadde, taráttu hondila duk ór. Subhanallah, añára ruza dóriyaré 12 gónta, bicí ruza táile 12 gónta, 12 gónta uáicca táadde, tiraiccá táadde, yián añáráttu duk ói zargói. Ar hodún manúic 24 gónta uáicca táadde, ek din dui din uáicca táadde, tarár hálot hondila ór, tarálla buliyaré ekká goríyaré bafon soá. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formadde, "من فطر صائما فله مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجره شيئا." Hóde ze honó uggúa insane ruzadaroré hóde ruza kúlaiye, iftari goráiye, uggúa házur diyaré, yáto ek goloc faní diyaré, yáto ek goloc doi diyaré, yáto kessú hána diyaré, hóde Allah subhanahu wa taala ruzadare ruza dóriyaré zedún suwab faiye, edún suwab ruza kúlaiye dé manúic ibá, híbayó hedún suwab faibó. Allahu akbar. Allah subhanahu wa taala tuáñlla buliyaré endila ajor raikké. Tuñí 30 ruzar mazé fottí ek din uggúa uggúa maincóre zodi iftari hábor dóile, tóile tuñí yaani ek macor mazé, yaani 60 ruza dóijjo fán endila óibo tuáñlla buliyaré. Tuñí dóijjo 30 cúa, ar zonoré dóraiyó 30 cúa, endila suwab. Endila dui zonoré hábai faille, tin zonoré hábai faille, 10 zonoré hábai faille, 100 zonoré hábai faille, hodún ajor tuñí ruzar woktór mazé for, ekká goríyaré bafiyaré soó. Toi báiyain ókkol, Romzan macottu añáráttu faida usól gorá foredde ki buliyaré hoilé, Romzan mac ze woktót mazé niki gólibo, Romzan macor mazé hoijja fosadottú dure zoongói. Romzan macor mazé, yaani, añáráttu kessú hoijja accíl, egana guccíl ói, yáto nizor ziban loiyaré iín islah gorí felon, iín maf soon, maf di felon. Honikkálla buliyaré guccá asé, guccá iín tuli felon. Allah subhanahu wa taala fottí zonor ebadot kobul goré, lakin duwá maincór ebadot kobul no goré. Uggúa muchrikor ar uggúa manúic zibá niki hóde guccá raké. Egana guccá loiyaré hoziya di guccá táki goi, makbul nái. Ibár guná Allah subhanahu wa taala, ibár ebadot Allah subhanahu wa taala kobul no goré, zilla niki Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé formaiye. Toi báiyain ókkol, Romzan macor mazé ebadot toufik óibolla buliyaré añára saidde óile, foila cúruttu añáráttu gunáttu sáf ówa foribó. Foila cúruttu gunáttu sáf ówa foribó. Honó uggúa bonda guná goré, guná ekkán ar ekkán guná tane. Gunáye guná tane, naformaniye naformani tane, héndila ebadote ebadot tane. Ze bonda uwá niki hámica ebadot goríbo, híba arekkán ebadotor toufik óibo. Lakin uggúa bonda naformani goijjé dé óile, naformani híyanor zoriya arekkán naformani híballa buli ar asan óibo. Hodún manúic naformani, ekkán naformanittú arekkán naformanir mazé, dhoóñr dhoóñr naformani ókkolor mazé fori táikke, híbattú honókkan ehsas mahsus foijjonto no. Ar uggúa manúic naformani no goré, lakin atikka ekkán naformanit foille mottor híbattú sina zolat táke. Híbattú sina zolat táke, híba otún foijjonto cánti no, zetún foijjonto touba istigfar no goré, etún foijjonto cánti no. Báiyain ókkol, añára Allah subhanahu wa taalar ikká aiyóre touba gorí Romzan macor mazé. Yáni guná hoóde endilla bura jinis de, endilla bura jinis de, guná hoóde, naformani hoóde endilla bura jinis de. Uggúa maincór naformanilla buliyóre tamam ummotore Allar ma halak goré. Uggúa maincór naformanir zoriya gura ummotore Allar mazé rahámotor nozor loi no sa, Allar mazé rahámot nazil no goré. Bani Israilor zomanar mazé endilla ekkán hásil óiye de Musa alaihissalamor zomanar mazé Bani Israilottú endilla Allarottú azab aiccé de Bani Israilolla buliyóre asmanor zor bon ói giyé goi. Zominor faní fúai giyé goi, gas gusóla mori giyé goi, taráttu hána dana bon ói giyé goi. Dui tin din foijjonto wácca, tará fuain suain kekkeser guzorer, tarár goru sóol ókkol mori zargói. Rath ói giyé goi taráttu. Ze wokte mazé niki endilla óiye, Bani Israil beggúne Hozorot Musa alaihissalamor háñte aiccé, aiyóre hoódde, "Ya Musa, tuñí dekó hondilla hálot óiye añárálla buliyóre, hondilla, yani tonkisor hálot óiye, Allah subhanahu wa taala ttu ekká gorí magó na, Allah subhanahu wa taala añáráre kúli de fán, rahmot nazil goré fán." Hétunor mazé Musa alaihissalame hoódde, "Ó Bani Israil ókkol, tuáñra beggín zomó, góttu neeló, morot fuain, maiyafuain, dhoóñr cóñço beggín neeló, neeliyóre hoódde háli moidanor mazé aiyó, Allah subhanahu wa taalar ikká aiyó, aiyóre hoódde beggíne háni hániyóre Allattú magó, rahmot magó." 70,000 Bani Israil Musa alaihissalame zoma goríyore háli moidanor mazé Allah subhanahu wa taalar ikká touba goríbolla buliyóre hoór. Manúic beggín háner, háni háni Allar hoór, "Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, añárar rahám goró, ya Allah, añáralla buliyóre zon nazil goró, ya Allah, añárar nafarmani beci óile." Hóde gura, añárattú gura gura duzor zadu ókkol asé, tará honó nafarmani no goré. Ya Allah, taráre saiyóre óile rahám goró, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, rahám goró. Ya Allah, añárar nafarmani beci óile, goru sóore honó nafarmani no goré. Ya Allah, taráre óile rahám goró, ya rahám nazil goró. Endilla gorí gorí aré 70,000 manúic endilla endilla gorí aré Allah subhanahu wa taala ttu mager, kader, ki kissá? Allah subhanahu wa taala arhamar rahimin. Allah subhanahu wa taala beci beci dhoóñr rahmot wala, toó foijjonto rahmot nazil no. Asmanor mazé saádde cóñço mikká ekkán miyul accíl, yián foijjonto zaiyóre asman sáf ói giyé goi. Hétunor mazé manúic beggín taajjub ói giyé goi. Musa alaihissalam taajjub ói giyé goi. Musa alaihissalam Allah subhanahu wa taalar hoór, "Ya Allah, tor bonda ókkol endilla gorí aré kader, endilla gorí aré mager, toó foijjonto ki Allah, ya Allah, rahmot nazil no ór? Ya Allah, ki óiye de, ya Allah, tui arhamar rahimin, tui beci beci rahmot wala, ya Allah, tuáñr rahmot ki Allah nazil no ór?" Hé woktor mazé Allah subhanahu wa taala formadde, "Ó Musa, rahmot ki Allah nazil no ór de hoi faron né?" Hóde Bani Israilor bútore, 70,000or bútore endilla uggwá manúic goli táikke de, 40 bosór foijjonto Allar naformani gorér. E bonda ibálla buliyóre, e bonda ibár naformanir buraiye, hóde tuáñralla buliyóre rahmot nazil no ór. Toi Allah subhanahu wa taala formadde, "Ó Musa, ehón 40 bosór foijjonto Allar naformani gorér de bonda híbare dak de, e bonda híbare ehón 70,000 ttu neeli zaito hoó. Manúic ibá táile tuáñralla buliyóre rahmot nazil no óibo, e manúic ibálla buliyóre tuáñralla buliyóre rahmot nazil no óibo." Hétunor mazé Musa alaihissalam Allah subhanahu wa taala hóde, "Ya bari ilahi, 70,000 manúic, iínore mui dak dile keéngori ar 70,000 hanor mazé funaim? Ya Allah, mui komzur manúic, mor awaz 70,000 hanor mazé no golibo." Allah subhanahu wa taala formadde, "Ó Musa, tui dak de, fottí zonor hanor mazé awaz añí funaiyum." Hé woktor mazé Musa alaihissalam aiyóre Bani Israil muúntu tíyaiyóre Bani Israil ókkolore dak der, "Ó Bani Israil ókkol, tuáñrar uore Allar rahmot nazil no ór de kiyólla hoi faro né? Hóde tuáñrar bútore endilla uggwá manúic asé de, 40 bosór foijjonto Allar naformani gorér. Hóde e manúic ibálla buliyóre. Ó bonda, 40 bosór foijjonto Allar naformani gorér de bonda, ehón añárar mojlisottu neeli zagói, tor burair zoriya, tor naformanir burair zoriya, añárar uore rahmot nazil no ór, añára hálak ói zargói, ehón neeli zagói tui." Endilla ze woktor mazé niki Musa alaihissalame dak diye, manúic ibár dilor mazé bari háiye. Manúic ibá ikká ikká sar modde óile honó ar zon asé né? Burai gorór modde endilla modde óile burai aró asé né? Allah hoi ar ikká ikká sar, sar de honó zon no neeler. Musa alaihissalame óde óde dak der, "Ó bonda, 40 bosór foijjonto naformani gorór de bonda, tor burair zoriya, tor naformanir zoriya, hóde añárar uore Allar rahmot nazil no ór, tui ehón neeli zagói, ehón añárar mojlisottu." Ze woktor mazé niki aró dak der, sar de manúic ibá mui bade ar honikka nai. 40 bosór foijjonto naformani gorór modde Allah subhanahu wa taala more sotor gorí raikké, honikka no zane. Góror bútore goliyóre doroza fúk diyóre naformani gorór de mui honikka no deké. Hóde aijja keéngori molla buliyóre ettór beizzoti óibo. Mui zodi aijja zodi 70,000 ttu neeli zommoi de óile, manúic beggúne 70,000 suk morikka óibo, 70,000 beggúne morikka saái de aibo, molla buliyóre dhoóñr ekkán beizzoti óibo, molla buliyóre dhoóñr ekkán bodnami óibo. Ar manúic íba báfedde, mui zodi 70,000 bútore hoó de sur goríyore boói táileyó, 70,000 koum manúic inor uore rahámot nazil no óibo, manúic iín beggín moi uggúa maincólla bóli erá hálak ói zaibo goi. Toi manúic íba didi mikká faijjé. Bazonor baade Allah subhanahu wa taala híbar dilor mazé hedayot diyé, híbar kolbor mazé Allah subhanahu wa taala ilham dali diyé. Hítun manúic íbaye hoódde, hoódde mui naformani har goijjóm de, 40 bosór foijjonto mui naformani goijjóm de, Allar naformani. Allaye 40 bosór foijjonto more sodor goijjé. Dóro Allah, aijja hoódde mui touba gorim, Allar rahámotor mazé gorim bái. Hé hoiyóre manúic íba hollare kalak kuliyóre holla híbar giyar bútore gólai felaiyé, bazur bútore gólaiyóre Allah subhanahu wa taalare híbaye honikka no fúne fán Allare alatul hoó. Ya Allah, mui 40 bosór foijjonto naformani goijjóm. Ya Allah, tuñí more sotor goríyore raikkó. Ya Allah, aijja mui touba gorómor, ya Allah, ya Allah, tuñí mor touba kobul gorí lo, mor guná maf gorí do. E hotá ín zubanottú no neela. Hé tunor mazé endilla Allar rahámot ókkol foredde, dhoóñr dhoóñr zoror fura ókkol forer. Endilla ettór ettór zoror fura ókkol foredde, tarár umorór mazé héttor zoror fura no deké. Hé tunor mazé Musa alaihissalam taajjub ói giyé goi. Musa alaihissalame Allah subhanahu wa taalar hoór, "Ya Allah, 40 bosór foijjonto naformani goredde bonda híbare tuñí neelibólla bóli ar order diyó. Íba aijjó manúic no neele. Hon hísabe ettór ettór rahámot ókkol nazil ór, ya Allah?" Hén ze wokto mane ki Allah subhanahu wa taalar hoiyé, hé tunor mazé Allah subhanahu wa taala formadde, "Ó Musa, ze bonda ólla bóli rahámot banaicíl, rahámotor doroza banaicíl, ze bonda ólla bóli, aijja hé bonda híballa bóli rahámotor doroza kúla ói giyé goi." Musa alaihissalam hoódde, "Ya Allah, hondilla hotá íba?" Allah subhanahu wa taala formadde, "Ó Musa, ze bonda uwá niki 40 bosór foijjonto Allar naformani goijjé, aijja bonda híba touba goijjé." Allahu Akbar. Ze wokto mane ki touba goijjé, rahámotor doroza kúla ói giyé goi, Allah kúci óiye bonda íbar loiyóre, Allah rahámot nazil goijjé, endilla rahámot Allah subhanahu wa taala bonda íba touba goijjé de tolla bóliyóre Allah subhanahu wa taala nazil gorér. Báiyain ókkol, ze wokto mane ki bonda íba touba goré, Allah kúci ó, Allah íba kobul goríyore lo, Allah subhanahu wa taala híbar tamam guná Allah subhanahu wa taala maf gorí de fele. Endilla Allah subhanahu wa taala guná maf gorí de. أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Guná de beggín maf gorí de. Guná baade zedún guná goijjé, edún Allah subhanahu wa taala guná inore bodoliyóre sóab de. يبدل الله سيئاتهم حسنات. Allahu Akbar. Allah subhanahu wa taala illa Rahmanur Rahim. Allah subhanahu wa taala formar, "نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم." Ó Allar nobi re, mor koumore zanai de. Ó Allar nobi re, tor koumore zanai de, hoóde Allah subhanahu wa taala beca beci Gofur Rahim. Allah subhanahu wa taala beca beci rahámot wala Allah. Bondaye zedún guná goríbo gorók, hodún guná gorí faribá tuñí, guná goitté goitté asman fura fán, edún guná gorí faribá, gura duniyai fure zagói fán, edún guná gorí faribá, edún guná goille foijjonto tuñí Allattú touba soódde óile Allah subhanahu wa taala tamam guná Allah subhanahu wa taala maf gorí dibo. Tuñí naformani goitté goitté, zalem óite óite, tuñí Firónor tole zalem ói faribá né? Tuñí naformani goitté goitté, ó koumor híndilla ói faribá né? Ze koume niki nobi ambiya ókkol kotol goijjé. Allah subhanahu wa taala ettór ettór bura koum, itarare foijjonto Allah subhanahu wa taala formadde, e koum inore foijjonto formadde, "أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه." Hoóde tuáñra aijjó foijjonto touba no goró né? Aijjó foijjonto tuáñra touba goró, touba zodi goró de óile Allar rahámot kúla ói zaibo goi. Allah subhanahu wa taala touba kobul goríbo. Allahu Akbar. Endilla Allah tabaraka wa taala híbar ikká aiyóre añárattú touba gorá foredde báiyain ókkol. Ze wokto mane ki añára touba goríyum, Allah subhanahu wa taala touba kobul gorí loibo. Ze wokto mane ki añára touba goríyum, añárattú ebadot goríbolla bóli añárar toufik óibo. Ze wokto mane ki añára touba goríyum, Allar naforman bonda accílam de, kintu Allah subhanahu wa taala dór Saleh bonda añára boni fariyum. Ze wokte mane ki touba goriyum, Allattú dure aiccí de kintu Allar hañsé dake óiyum. Ze wokte mane ki añára touba goriyum, Allah añárar uore naraz accíl kintu Allah subhanahu wa taala añárar loiyaré razi óibo, Allah subhanahu wa taala kúci óibo. Hétolla buli ar báiyain ókkol, touba goitté beci ham no. Touba goitté tuáñttú háfez sábore rá no foribo, moulovi sábore rá no foribo. Touba goitté tuñí Allah loiyaré, tuñí Allah re hoó, ya Allah, mui naformani goijjóm. Ya Allah, mui zani goijjóm, no zani goijjóm guná, ya Allah, ya Allah, tui Rahman Rahim, ya Allah, tui more maf gorí de. E hotá gún zodi Allar re hoó de óile, tuáñr dile dile Allar re hoó de óile, Allah subhanahu wa taala ek sekondor bútore tuáñr guná beggín maf gorí dibo. Allahu Akbar. Te báiyain ókkol, ze wokte mane ki Romzan mac aiyér, beggúnore dawot, Allah subhanahu wa taalar ikká aiyóre, Allattú touba istigfar goró, Allattú touba istigfar goró, Allah subhanahu wa taala beggúnor guná maf gorí dibo. Te báiyain ókkol, añí hotáre ar lamba no gorír, Allah subhanahu wa taala añára beggúnore Romzan mac lot faibolla buli aró toufik douk, ar Allah subhanahu wa taala Romzan macor maze añárare ebadot goríbolla buli aró toufik douk, ar Allah subhanahu wa taala añára beggúnore touba goríbolla buli aró toufik douk, ar Allah subhanahu wa taala añárar guná, añárar maa bafor guná, tamam musolman ókkolor gunáre Allah subhanahu wa taala maf gorí douk. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. Añí onorattú maf sair, onorare, yani,